Fakta tentang ikan badut. Ikan badut terlahir sebagai jantan. Ikan badut atau clownfish merupakan hewan hermaprodit, yakni memiliki dua jenis kelamin sekaligus. Ikan ini terlahir sebagai pejantan, namun ketika dewasa akan berubah menjadi betina. Clownfish hidup dalam kelompok kecil dengan berbagai ukuran dan memiliki pembagian tugas. Dalam kelompok tersebut, ikan dengan ukuran paling besar bertugas menjadi betina untuk bertelur. Sedangkan pejantan yang lebih kecil bertugas membuahi dan menjaga anak mereka. Ayah yang baik. Pada film Finding Nemo, clownfish digambarkan sebagai sosok ayah yang baik, bukan hanya dalam film. Ternyata, di alam bebas ikan ini juga demikian. Pejantan akan merawat dan menjaga anak mereka hingga besar. Hubungan kerjasama. Clownfish memiliki hubungan kerjasama dengan makhluk laut bernama anemon. Hubungan tersebut sering disebut juga sebagai simbiosis. Anemon akan memberikan rumah yang nyaman untuk clownfish. Sebagai imbalannya, clownfish akan menyerang ikan lain yang berusaha memakan anemon.